Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫӗнче туслӑхпа тӑванлӑх каҫӗ иртрӗ. Туслӑх кӗперне хывакансем Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнчен килнӗ хӑнасем пулчӗҫ. Кун пирки «Салам» студи ӳкернӗ сюжетра. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗ 300 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Ҫак яла никӗслекенсем Шупашкар районӗнчи Ишек ҫыннисем пулнӑ. Тахҫанхи несӗлсен ҫӗрӗ Чӑваш Ишексене яланах хӑй патне туртать. Хӑшӗ-пӗри каялла Шупашкар районне килсе тӗпленнӗ. Вӗсен йышӗнче Пӗтӗм тӗнчери социал-гуманизм академийӗн президенчӗ Лев Кураков та. Вӑл пуҫарнипех 2011 ҫулта Шӗнерпуҫсем академикӑн тӑван ялне кайса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Халӗ вара инҫе ҫула пӑхмасӑрах кунта чӑваш ишексем хӑнана килчӗҫ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет, пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет, тесе вӗрентнӗ ваттисем. Ҫак шухӑша ӑша илнӗ шӗнерпуҫсемпе чӑваш ишекӗсем туслӑх кӗперне малалла та ҫирӗплетесшӗн.